Саха эр киһитэ аһылыгын уонна итэҕэлин тэҥинэн тутустаҕына олоххо чиҥ бигэ туруктаах буолар. Бүгүн биһиги эр киһи доруобай аһылыгын туһунан кэпсэтэбит. Күн дэлэй биэриигэ күндү көрөөччүм соргу дугуй буолуохтун. Күн дэлэй биэрии көрөөччүлэригэр үтүө күн буолуохтун. Бүгүн биһиги эр дьон күннэрин көрсө дурда-хахха буолар дьоммут доруобай аһылыктарын туһунан кэстиэхпит. Бүгүн биэрийбит эксперэ Өрөгөй спортивнай киин кылаабынай бырааһа Лидия Егоровна Аргунова буолар. Лидия Егоровна үтүө күнүнэн. Дьэ, эн билиигинэн, көрүүгүнэн бүгүн биһиги эр дьоммут тугу аһыахтаахтарын туһунан уонна кинилэр аһылыктарыгар туох тиийбэтин туһунан билээри эн дьиэҕэр кэлэн олоробут. Буоларын курдук эн сандалыҥ аһа дэлэгэй, эт ас эгэлгэтэ бүгүн остуолга ууруллан турар. Дьэ, Лидия Егоровна уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ биһиги эр дьоммут рационнарыгар бүгүн туох ас баар буолуохтааҕын киэҥник, ис хоһоонноохтук кэпсииргэр ыҥырабын. Саха эр киһитэ диэн биһи дурдабыт, хаххабыт буолар. Кини буолланы биһи олох эрэллээх эркиммит, айылҕа оҕото. Ол иһин кини айылҕа аһылыгын булт, алт аһылыгын элбэҕи аһыахтаах. Ол эрэн билиҥҥи кэмҥэ буоллаҕына ордук бу город эргиннээҕи эр дьоннорбут булт алт аһылыгар оттон хочо тиийиммэт курдук буолуохтарын сөп. Булт алт аһын уратыта туоххаатарай? Булт алт аһа буоллаҕына онтон кини холобур бу мин куһу буһарбытым куһум була көтө сылдьар буолаары. Итайылаах үөһэ көтөн таххарар ити кынаттарынан таххарар төһөлөөх элбэх энергия барара буолуой ол иһин кини айылҕа энергетига дэнэр күүс-уох биэрэр аһылык хаамай буккус этигэр баар. Кыратын көрүмэн диэ. Аха, аны буолана кини буолана этин быыһа барта сыа буоларын быһыытынан мраморный эт диэбит курдук. Кини бу 11 частан ордук эбит саҥана 4 час кылы аһаатахпына наһаа үчүгдүк иҥэр. Онтон дьэ киэһэ ийэтэххинэ норгун үөскүн эмиэ ноҕурускалын сөп ыалаах арыылаах буолан. Лидия Куровна, эн бу Саха Республикатын сүүмэрдэммит хамаандатын көрөр-истэр бырааһа буолаҕын, спортсменнары көрөҕүн буоллаа дии. Биһиги уолаттарбытыгар, ыччаттарбытыгар билигин астара хайдах тэриллэ сылдьарый? Астарын онтон дьэ ити меню оҥороммут тэрийэбит. Үчүгэй аһылыгыттан бу бэйэбит бородуукталарбытыттан, бэйэбит дьоннорбут аһылыктарыттан ылан аһатабыт. Ити кэлии аһылыктара аһаппакка буола сатыыбыт. Онтон сыаната биһи дойдубут киэнэ, конечно, дьоннорбут киэнэ ыарахан соҕус гынан баран, онтон результат ылыаххын баҕарар буоллахха оттон иһин биир оннук бэйэ аһылыгын бэйэ дойдутун аһылыгын аһаатаххына эрэ оттон результат баар буолар. Эн өрүү этэҕин дии, аһын көрүнэр спортсмен булгуччу ситиһиилээх буолар диэн. Булгуччу ситиһиилээх буолар. Сыалааҕы-арыылааҕы күрэхтэһии сэттэ күнүнэ иһигин, онтон уже тохтотуохтааххын. Тойоххун оргул үөскэр ноҕуруускаланар Именно күрэхтэһии нервылана киһи туохха киирэрий? Мандражка киирэр диэн. Картык стресскэ киирэр. Ол иһин дьэ организмын аһыллар, ол иһин буолан туох бары урук реакцияларда хастарга батар реакциялыаххын сөп. Ол, конечно, биллэн туран наһаа чуйалыкта сылаах ырылаах. Ол гынан баран, хэттэ күнүннэрэ сылаар-ылаах үчүгдүк иһин баран уура тохтуохтааххын. Былыр биһиги өбүгэлэрбит күүстээхтэригэр оҕус этин сиэтэллэр диэн өйдөбүл баар дии. Оҕус этин аһаа, отон улахан спортсменнар наар даҕаны оҕус этин аһыахтаахтар диэн. Олор атыыр этинэн, атыыр тайах этинэн, атыыр таба этинэн, атыыр оҕус этинэн. Ол гынан баран оттон билигин оҕус этэ дуу, ынах этэ дуу диэн хатаан ырыынакка киһи быһаарсыбат. Онтон дьиҥнээх дьиэлэри уруттарар баар буоллаҕына, онтон оннук аһыы сатыыллара ол ирдэнэр. Мин холобура бэйэм олох хайа дьададахпына аҕам миэхэ наар оҕус этин аһатар этэ. Лида этэ диэн. Ата бөтүүк этин. Бөтүүк этин. Аха, онно буолан элбэх тестостерон бар. Дьахталлар эмиэ тестостероннаахтар, килэр тестостероннара үс диэн буолар. Үскэ дылы буолан норма. Оттон эр дьоннор тестостероннара уонтан 32 дылы диэн. Ол гынан оттон спортсмен киһиэхэ 10 диэн кыра, 15-тэн буолуохтаах. Ону биһи хайдах аналиһынан билэбитий? Ол анализтартан билигин лаборатория наһаа элбэх, чааһынай клиникаларга барыларыгар баар. Ол иһин ханна баара туттардын даҕаны ол анализкын билэҕин. Тестостерон биһиэхэ оҕо ууһатар органҥа эрэ буолбакка, уопсай киһи туругар, доруобуйаҕа эмиэ сыһыаннаах. Олох күүскэ сыһыаннаах, тестостероннаах эрэ буоллаххына быччыҥнаах буолаҕын. Тестостеронун кыра буоллаҕына быччыҥ хайдах да үлэлээтэххинэ, хайдах даҕаны дьарыктаннаххына хатаан үөскээбэт. Уонна ордук үчүгэйдик былчыҥҥа мин дьэ кэпсиэм этэ бу хымыыты. Дьоннор сыыһа буһараһыннарын хайбах. Холобура уута оргуйуоҕуттан, куппут ууну оргуйуоҕуттан кини баара уоҕа үс кыракый хымыт үс мүнүүтэ бачча хымыт. Онтон маннаар улахан хымыт булана 5 мүнүүтэ буһуохтаах. Ону буолан онтон тутуһа аһатыахтаахпыт, оннук биһи аһатабыт даҕаны ослубуйбутугар. Уонна буолан хаамай үчүгэй онтон былыр биһиги хымыыты хиикэйдии иһэрдибит буоллаа дии. Уонна ким да иһин иһэ ыалдьыбыта биллибэт. Онтон ол бэйэн чааһынай хымыккын оннук хиикэйдии иһэҕин. Ол гынан баран мин 1999 сыллаахха Москваҕа инфекционный циклгар специализацияны ааспытым. Ол ааспыппар булана профессордар, наука доктордара наһаа үчүгэй кэпсииллэр да хымыыты дьэ көрдөрөн тураннар наглядно хымыыта хайдах астыахтааххын. Хаамай үчүгэй диэн кинини хайаан да сууйуохтааххын. Ыбылы һууйан һууйан бараҥҥын үчүгэй батык бу Мыылаах уунан дуу, суодалаах уунан дуу? Суодалаах уунан һууйан эбэтэр хаһаайыстыбаны мыыллаах уунан һууйан уонна үчүгдүк кураанаххын хотоҕун. Тойоххуна хымыс саамай туга диэн кутталы диэн сальмонелла диэн дьон дьон бар сальмонеллостохпут дииллэр. Ол гынан бу иһэ кинини стерильный среда. Хаамай улаханын булна туох диэн бар плацентарный барьер диэн Олин бу хымытка иһигэр олох туох да куһаан киирбэт. Даже киниэхэ антибиотиктар булахтарына бу айылҕа сокуону буоллана бу маны хайаан даны тыыннаах чоппуска такыахтаах диэн үрдээн харыстыыр, арчылыыр. Олин булана кинини иһин бир антибиотик иһигэр киирбэт. Олин дьэ билин билин көрдөрүөм этэ бу таһылы таһын буолла маннык наһаа чудук аккуратно тык гынаат куттубут кутан бараммыт буллаҕына Өссө биир хымыппытын ылабыт, куттубут. Ото мин былыр-былыргыттан хымыты манна киикэйдиһэн кэлбитим. Ону били Москва мен били наһаа сүдү көрдөрбүттэрэ, эһи олох куттанаман диэн, сальмонелла таһыгар эрэ баар диэн. Иһигэр абсолютно стерильный, туохтана ыпырас. Онон буллан дьэ аһаабытым алгыс буолун, хэмсэмитим хэнээ буолун, үссэмитим үтүө буолун диэн баран наһаа чөдүк хымыты иһэн кэбиһэбит. Аны бу сиикэй хымыт истэхпитинэ сразу уу испэппит. Сразу уу истэхпитинэ онтон испит моһуогуруон сөп. Ол иһин сиикэй хымыт кэнниттэн чаас аҥара уу иһиллибэт. Эбэтэр сиикэй сымыт иннинэ чаас аҥара эмиэ уу иһиллибэт диэн. Туох диэн баар аһылык биоритмынан диэн. Уонна ити биоритм үчүгэйдик биллэхпитинэ, биһиги аһылыкпытыгар олох хаһан даҕаны испитин, үөспүтүн оҕурускалаабакка бүтэр Лидия Егоровна ити сымыыты сиикэйдии иһэҥҥин буспут сымыыттааҕар туох атын витаминнэри бэйэҕэр киллэрдиҥ? Бустаҕына ити араҥаһа барбыт да, ити араҥаһар буоллана А уонна Е диэн витаминнэр баалар. Бу А, Е витаминнэр буолана биһиэхэ дьэ хайдарбытыгар, үүнэрбитигэр, улаатарбытыгар, харахпыт наһаа үчүгдүк көрөрүгэр, харахпыт туруга тупсарыгар уонна баттахпытыгар, аны Е витамин буола биһиэхэ дьэ бу тыҥабытыгар наһаа наада кини наһаа үчүгдүк тыыныахтаах, эластичнай буолуохтаах тыҥан. Аны туран булан биһиэхэ кини наада сүһүөхтэрбитигэр. Сүһүөхтэрбит наһаа үчүгэйдик хамааскаланаллар. Уонна тыаһаабат, уоһаабат, уонна маннык көһүйбүттэрэ, бөһүйбүттэрэ суох буолан хаалар. Уонна каркый маннык остеофиттар үөскэн киирэн бараллар кулба тюрдан хаскыттан даже эдэр доҕолорго билин баалар сыаһыыр дьоннорго бу сустааптар сүһүөхтэр кырдадарар олоргун кини наһаа үчүгдүк хуурайар. Манна омегата эмиэ олох тыыннаах омега буолар. Тестостеронуттан хаамай биэрэр аһылыгынан мин бу хымыыты ааттаатым, куһа ааттаатым. Бу исмиинэ буолана төһө да сыалаах-арылаах курдук көрбүт иһин, бу исмиинэ сыата арыыта сүрдээх үчүгдүк иҥэр. Тойокоманы алта да чааска киһи киһи аһыан сөп. Уон бииртэн киэһэ алтаҕа диэри. Уоттан уон бииртэн киэһэ алтаҕа хэттээн бу исмиинэ кини сыата хаамай түргэнник үчүгдүк иҥэр иҥэмтиэлээх. Тойотака кини бэйэтигэр наһаа элбэх ферменнаах ол иһин. Наһаа үчүгэй мин бу ис миин наһаа өлүүбүн уонна манна от буоллаа дии. Манна от аһа бу ис эмтээх үүнээйилэрбит барыта сылдьаллар. Ону таһынан манна күөх улуктаан биэрэҕин өссө үчүгэйдик иҥэригэр. Биһиэнэ онтон концентрациябыт оппут киэнэ оҕоно 5 төгүл, 10 төгүл, сорох оттор сүүрбэ төгүл элбэх витаминнээхтэр, быдан иҥэмтиэлээхтэр. Тойоххуна саха сирэ сүрдээх түргэнник хайын устата бардын биэриэхтээхтэр. Ол иһин кинилэр кыһын уһа бэлэмнэнэллэр кылгас кэмҥэ. Онон бэйэни барыта аспыт иҥэмтиэлээх. Онтон даҕаны сахалыы толкуйдаатахха, бэйэбит аспыт бэйэбитигэр ордук туһалаах диэн өйдүөххэ. Оннук, оттон ону ген диэн баалар. Генетический биһи баһылыкка үйэлэр саас үйэбит сааспыт тухары оттон өбүгэлэрбититтэн хаҕалаан бэлэмнэнэн ахан кэллэхпит дии. Куттаппыт оҕос бэлэм баһылыктар ыларга. Бутугас диэн утаҕым бэйэм бүгүн кэпсээригин бэлэмнэнэҕин дии Лидия Егоровна. Ити утах туһунан өссө дьоммутугар эргибитигэр арыйан кэпсиэххэ эрэ. Бутугас диэн наһаа үчүгэй аһылык. Бутугаһы буоллана биһи эбээбит үөрэ отун кытта оҥорор этэ. Бутугас диэн бутуйар диэн. Ылаҥҥын дьэ тугу бартын бутуйаҕын. Туох баар үрүҥ аһылыкка бата буккуйуоххун сөп. Маны буоллана холобур мин үүккэ ытыйахпын сөп. Сүөгү утуода ытыйахха сөп. Дьиҥинэн түргэн дии. Үрдэх түргэн аха, үрдэх түргэн. Ас биһиэхэ хадара ыарахан баа курдук тии, ыраах баай курдук тии бэйэбититтэн. Аха бу маны холобур ити сумузи дииллэр дибит да. Блендергэ тылынна даҕаны туох баар аскорбинка барыта тимири кытта суураллан хаалар. Уонна бэйэлээх бэйэбит сахалыы тыгынан дьэ маннык ыламмын ытыйабын. Үүккэ даҕаны, ряженкаҕа даҕаны туохха барыта ытыйаххын сөп. Суоракка эмиэ ытыйахха. Суоракка да ытыйаххын сөп. Бутугас диэн тугу батын буккуйаан диэн. Бутуллубут диэн. Ити күүгэн таххар, ити буолан бэйэтэ кислородный коктейль буолан таххар. Мантыппыт наһаа туһалаах. Били санаторийга иһиллэр кислородный коктейль бу курдук. Маны дьэ куттан бараммыт. Аны туран бу бутугаһы даҕаны, ымдааны даҕаны, уопсайынан ханнык даҕаны үрүҥ аһылыгы, аһылыгы кытта аһаабаккын. Эмиэ иски-үөскэ туох Ыарахан. Уустук балаһыанньаны үөскэтиэн. Ол бала кини эмиэ перекуска киирэр. Бэйэтинэн эрэ. Аха, бэйэтинэн эрэ. Биир чаас аһаан баран биир чаас, бүтэр аһылык кэттэн биир икки чааһынан бэйэтин перекус курдук аһыгын. Аһылыктар икки ардыларыгар. Аһылыктар икки ардыларыгар. Үрүҥ аһылык хаһан барар метаболизм түргэн кэмигэр түөрт чаас кылааһаналлар. Оттон түөрт чаастан киэһэ үрүҥ аһылыкпытын аһаан кэстэхпитинэ кини туохтуур сосудтарга иҥэн хаалар. Ол иһин кальцино сосуда буолан хаалар. Сүрэххэ дигин туордоргор уонна ти нарушение ритма сердца дьоно кеннere түөрт чаастан киэһэ үрүҥ аһылык аһаатылар да таах түүн сүрэхтэрэ түҥтэн тэбэр. Онтон тэбэр буолар эбит Аха, уонна ти давлениен таһаарар. Ол иһин түүн утуйбатыбыт диэн ити эмиэ астан буолан эмиэ. Наһаа тутулуктаах аһылыктан. Олор ти сладкай аһылыгы, сыалаах арыылаах аһылыгы, уну үүт аһылыгы молочно-кислайдары бука бартын төрт эрэ часкылаһаналар. Төрт частан киэһэ аһаатын, дьэ түүн уже тухаҕаланар. Оата төрт частан киэһэ биһиги оту-маһы аһыахтаахпыт Оту-маһы уонна ти сыата суох эти, хортуосканы, чэпчэки халааттары, холобура. Ара халаат биһин уонна халбах булаа дии. Ону оҥостоммут аһыыбыт. Дьэ бу. Хөп, оччоҕуна Лидия Егоровна эн ити кэпсээҥҥин иһиттэххэ, киһи хайдах баар итинник аһаан ырыан бэйэтин быһыытын таһаатын булуон сөп буолаа дии. Оннук буолаа дии. Бу уойааһын диэн уопсайынан бу лимфа турааһына диэнэр. Лимфан хатаан хачайдаммат. Сыаһыыр буоллаххына, туох баар ол лимфаны хатаан хачайдаммакка кини һытыйар, ымыйар уонна организмҥа дьапталлан иһэр, дьапталлан иһэр, дьапталлан иһэр. Ити барыта чэккэх. Лимфа диэн холобура аһыйбыт лимфа хаакалыта чэккэх диэн ааттанар. Бу киһи бата чэккэх буолан хаалбыт диэн буолар. Үллэн хаалбыт диэн. Үллэн хаалбыт диэн бу уже закисленный киһи дьэн били киһи көрөр. Аһара улахан ыйааһыннаах киһи быдан элбэхтик дьэ саахарнай диабетынан даҕаны арааны инфекционнай ыарыыларынан даҕаны арааны кини наһаа ыарыыга бэринимтии болар. Давление, хаан баттааһына уонна буоллаана даже онкология даҕаны киирэн баран таххыбат диэбит курдук. Онтон хатыҥыр киһи буолана былыр этэллэр дьэ хаакыныыр мас өр турар диэбит курдук. Хатыҥыр киһи хачыртаһан сылдьар. Манна дьэ отон арааһын кутуохха сөптүү сугун, отон, хаптаҕас, дьэдьэн кутуохха сөптө. Малина, клубника. Биһи сирбит аһаттан бары билэрбит курдук доруобуйаҕа туһалааҕынан биллэллэр. Бу симии оһоҕос диэн аһылыгы мин билиэхпин баҕарабын. Семья оһоҕос диэн туох буолар? Холобур биһи хаан кутубуппут да идэһини дьэ хаан кутан бараммыт сорох оһоҕосто бакалан хаалаллар. Ынах иһин сүрэҕин иһин батын кырбаан кырбаан баран хачы чеснок-тугун, лук-тугун уонна батыла хэмэн кэбиһэҕин оһоҕос иһигэр. Сонун Сонун аһылык бүлүүдэ болдук. Тугу аты кутуохха сөп иһигэр. Оннук эбитчи. Симэҕин. Дьахтар фантазията диэн муҥура суох буолла диэн. Онтон бу эмиэ биһиги сөбүлүүр халааппыт турар. Мин маны оһоҕос салаата диэн ааттыыбын. Хортуоппуй уонна Горох. Оҕурсу, горох уонна ылан оһоҕо кытта буккуйан кэбистэххинэ. Майонезтаабаккын иһин оһоҕос бэйэтэ сыалаах-арыылаах булан. Аа, үчүгдүк иҥэр. Аа, сөбүлүүр салаатым. Дьэ, ону маны эр киһи астына-астына аһыыр буоллаа дии. Онтон эр киһи бата куртаҕынан буоллаа дии. Төһөнөн үчүгдүк эр киһини хатаан да ол эр киһин күүстээх, уохтаах буолар. Аһаабыт алгыс буолар, сэмсэммитэ сэниэ буолар, үссэммитэ үтүө буолар. Оннук буолаа дии киһи астыыр аһыттан астыныахтаах, санаатын ууран туран эмиэ дьонун-сэргэтин күндүлүөхтээх диэн өйдөбүл баар. Дьэ, бу остуолга чубуку этэ эмиэ биир дьоһун миэстэни ылан турар. Кини туһатын өссө биирдэ арыйан кэпсиэххэ эрэ. Чубуку дьэ наһаа элбэх туохтаах битэмииннээх, наһаа элбэх быһый кыыл. Быһый кыыл кини буоллана даже туйаҕынан таҥнары турар уонна хайаттан хайаа кини курдук оттон ыстанар, кини курдук түргэн. Туох баар олох скалолаз диэбит курдук кыыл буолар. Ол иһин буолана бу чубугу этэ аһылыктанар эр киһи чубугу курдук сүрдээх тэтиэнэх буолар. Оннук дии. Ол аата эн тугу аһыы олороргунан бэйэҕин оннук эмиэ саҥаныахтааххын эбит да? Чубуку этэ наһаа үчүгдүк иҥэр кини. Оттон уонна туга коллагенан хаалбах. Ол иһин буоллаҕына холобур ити күрэхтэһии иннинээҕи аһылтыга ити таба этэ ордук уонна бу чубуку этэ сүүрэ сылдьар кыллар эттэрэ биһирэнэллэр. Ол аата биһиги курса этин хии олордохпутуна курса курдук буолуохпутун сөп, чубуку этин сордохпутуна чубуку курдук буолуохпутун Барыта холумтанныыр диэн аха. Өйдөбүл кириэхтээх. Аһылык холумтанныыр диэн. Ол иһин биһи дьэ ити бултуур алтыыр эр дьоннорбутугар олох таҥара өҥөр курдук үҥүөхтээхпит. Эр киһини дьиэр хайан олорбокко эрэ наар ыытыахтаахпыт, көҥүллээммит. Онно тиийэн дьэ бу бултаан алтан кэлбит аһылыктарын биһи тото-хана астыахтаахпыт. Оннук. Лидия Горовна, онтон биһиги куһаҕан аһылыктары таарыйбатахпытына хатаммат. Билигин биһиги эр дьоммут кистэл буолбаттах, куһаҕан газтаах Кока-Кола диэн утахтары олус сэргээн сөбүлээн иһэр. Оннук дьон эр дьоҥҥо элбэхтэр. Ити утах эр дьон доруобуйатыгар хайдах дьайарый? Анализтара кыдьык куһаан буолар. Ол курдук алааттара да үрдүүр, асааттара да үрдүүр, нордорор наһаа оҕустараллар уонна быардары оҕустараллар. Диффузные изменения паренхимы печени оттон таах көннөрү гепатозтар игин диэн ону этэ да барыллыбат. Быар ыарыылара буолаллар да? Быар ыарыылара буолан хаалаллар, үөс ыарыылара буолан хаалаллар. Аны туран бу сыыһа аһыыр киһи бэйэтэ эрэ куһаҕан оҥостор буотах, кини оҕолорор куһаҕан оҥорор. Урук буолан ити малые аномалии, ити перегиб желчного пузыря хас сэттис киһиэхэ көстөр буоллаҕына, билигин буолана онтукпут наһаа хас үһүс киһиэхэ дии курдук буолан хаалла. Тоҕо куһаҕан аһылык аһаатаҕына бу оҕото бастакы уочарат үөһүн барыта үөстэн саҕаланар. Үөһэ буолана кыра оҕо сөбүлээбэт уонна ол үөһүгэр араас перегибтанан хаалар. Эрдэттэн ылан уже оннук оннук оҕолор билигин наһаа элбээтилэр. Ити утаҕы кинилэр саахардааҕын сэниэ биэрэр иһин иһэллэр буоллаа дии. Ити буолана харах баайаһына. Кини буолан тутатына энергия биэрбит курдук. Ол гынан баран ол за счет кофетыгар уонна саахарыгар диэбит курдук саахарын билэн туран төбөҕө наада, наадатын наада гынан баран кини түөрт час кылын наада. Онтон түөрт частан киһи хаахара олох хиһуохтаахын дойохна төбөн уже туохха баан хаалар. Возбуждение центральной нервной системы диэн. Ота өрө күүрэн хаалар, ол күүрэн хаалан баран кини хатаан хаайынан үчүдүк утуппат, но хаайына утуйан да турдаҕына хасыр да уже наһаа ох сэниэтэ хуох буолан разбита диэн ол хуохтаан турар охсулут от курдук буолан турар. Тугу да гынан баҕарбат. Ол булана эти аһылыкпыт эмиэ сыһаантан. Онтон ити буолана Кока-Кола буолана куһаҕана диэн наһаа элбэх туохтаах таһаарар, ииктэтэр веществолаах. Ону таһынан привыкание оҥорор эмиэ ити глутаматы куталлар. Кини хайаан даҕаны ону истин даҕаны глутамат был именно төбөҕө биэрэр. Ону истин даҕаны эн хайаан да иһэ туруохтааххын диэн курдук. Усилитель вкуса. Усилитель вкуса, уонна зависимый буолан хаалар. Уонна ас буһарар бактериялары эмиэ таһаарар кини. Үчүгэй куһаҕаны барытын таһаарар. Ырыта, ырыта барбат. Хайаан да таһаарыахтаахпын диэн. Онно ити баттахтар түһэр буолан хаалар, тиистэрэ дьөллөр буолан хаалар, уҥуохтара сүһүөхтэрэ чарааһаан хаалар. Ол иһин остеопорозтаах киһи билигин наһаа элбээтэ. Ити Вороничаны кофены эмиэ утараҕын. Кофены оттон нэдиэлэ биирдэ иһиэххэ сөп. Онтон булана холобур ити метионин ылан истэхтэринэ биирдэ таблетканы күҥҥэ үстэ, биир ый истэхтэринэ холобур ити кофеларын эмиэ быраҕаллар, зависимостарын быраҕаллар. Туох баар зависимость табахтаан, арыгыттаан, холобура арыгыттан иккилии таблетканан күҥҥэ үстэн ыллаар икки ый игин диэбит курдук. Оччону быдан түргэнник зависимостан тахалар, табахсыттар игин. Сөп дьэ уонна билигин биһиги холобура бу саҥа улаатан эрэр уолаттардаах төрөппүттэр тугу билиэхтээхпитий, аспытыгар өссө биһи тугу көрүнүөхтээхпитий? Аһылык культурата уопсайынан бу улааттан баран уже оннук аһыы сылдьар киһини уларытар сүрдээх уустук. Ол иһин баланы кини олох с молоком матери ийэ үүтүнэн бэриллиэхтээх. Ийэ үүтүттэн саҕалаан ийэ бэйэтэ наһаа үчүгэйдик дьэ мин оҕобун аһатабын диэн өйгө-санаа кэлэн кини куһаҕан аһылыктара аһыа уохтаах. Ол аата билигин сыыһа аһыы сылдьар ыччат ити төрөппүт буруйа диэххэ Төрөппүт буруйа аһа. Оҕолоро эмиэ онно уже генетически туох буоланнар хайысхалаах буолан төрүүллэр. Кинилэр онно уже куһаҕан аһылыкка бэлэм буолан төрүүллэр. Предрасположенный диэн. Онон булана ийэ буола төрөппүт буолаан хүдэ эппиэтинэстээх. Детсад менютугар олох ити сосискалар, ити карамель кэмпиэттэр. Карамель кэмпиэт буолана. Оҕо ити карамельга туохтар киирэлэр чупа-чупс, таас кэмпиэттэр, рис кэмпиэттэр уонна ити шоколадный буолбакка эрэр көннөрү кэмпиэттэр барыта тииһэ алдьаталлар. Аһылык диэн это образ жизни. Оо, дьон туппун боптулар, мантыппын боптулар диэн онон олох ханаакка уһуктаахтар. Ону дьоннор оо, оччо тугу аһаан сылдьабын диэн буолар. Аһылык элбэх буолар. Тугу аһаан сылдьабын диэн буолбатах. Ону холобура мин этэбинэ ити Кока-Кола аҕыт сыаната төһөнүй диибин. Ону Суттан көрүн диэн. Суоттаан көрүн диибин. Мөһөх бэйэм быһылаахтар мин Кока-Кола сыанатын билбэппин. Икки мөһөх хайын тиэрэ буолуохтаах. Оннук курдук буолара буолуо сөп. Онтон хымытын уон сымыт ылан ылыҥ диибин. Онон мөһөх диэн бу биир Кока-Коланы ылыктар уон ылбыккыбытын чуйбатах да диибин. Здоровья Аны биһити Кока-Коланы истэхпинэ түгэнэ кадары испит үллэн хаалар, уонна кадar тот состояние киирэбит диэччилэр эмиэ бааллара. Сахар буоллаа дии. Аха, сахар. Уонна, конечно, ол истэрэ өллүбүт кини углекислоталаах буоллаҕа дии. Ол иһин иһи үлүннэрэр. Ол ис өрүллэригэр хаамай бастакы очот ноор үллэр. Ноор үллэр, блин, үөс үллэр, оһоҕос үллэр, ол иһин отин наһаа куһаҕан состояние. Туһата суох аһылык. Туһата суох олох. Онтон ити Кока-Коланы кытта энергетикигэ эмиэ ахтыахпытын наада. Энергетик олох куһаҕан. Тоойохына энергетиги иһэр оҕолор кэллэхтэринэ сүрэхтэн ритма түҥ-таҥ тэбэһдьэр буолан хаалар. Ол ону кытта дьэ үлэ бөҕөтө эмиэ барар. Түҥ-таҥ тэбэр ритма ритмар киллэрэһэн Инсульт, инфаркт буолалар эбит Инсульт, аха, инсульт, инфаркт наһаа эдэрсийдэ. Урукку курдук холобура 60-тан үөһээ дьоннор ыарыылара буолбатах, билигин отуттаахтар, түөрт балачча киирэллэр. Ол иһин буллана итини олох күүскэ ылсыахтаахпыт, энергетиктэр олох иһирдиэхтаахпыт оҕолорбутугар. Уонна бу эмиэ мнимое улучшение диэн энергетик диэн олох дьиҥнээх улахан дьаат буолар буоллаҕа дии. Аны окорочок диэн дьаат буолар. Тойокана курса атаҕыгар тура сылдьар, күнү быһа тура сылдьар, курса хаһан да утуйбат, тиэрэ сыппат, ото утуйар гынан баран туран эрэ утуйар эмиэ. Ол иһин буолан ити иһэппит антибиотиктара түгэни улаатыннараары биэрбит дьахтар гормоннарын биэрэллэр. Ол гормоннар барыта дьэ курса буутугар түһэллэр. Буутугар түһэн баран үллэр, ол үллүбүтүн кэнниттэн дьэ ол бууту хииллэр. Ол биир сиэммит окорочок хаан ыраһарылы плазма холобура наһаа үчүгэй итинник араҥас өҥнөөх буолуохта ити мандарин курдук онтуппут буолана сип-сиэрэй өҥнөнөн хаалар. Ол сиэрэй өҥнөөх плазма араҥас өҥнөнө дылы биир ый барар. Хааммыт оннук киттиэр. Аны туран итинник окорочогу, кока-коланы уонна энергетиктэри иһэр дьоннор мужской гормоннар тестостероннору хоппалаан хаалар. Тестостерон кини быһа сиэн кэбиһэр. Тояхна женскай гормон киирэр буолаа дии. Ол иһин буолан итинник аһылыктар аһыыр дьоннор эмиийдэнэн да киирэн бараллар, онтон Истинэн. истинэн киирэн бараллар, истэрэ өллөр уонна Өйдөрө-санаалара мүннүк өйдөрө буолуо, ньиэрбинэй санаалара буолар буолуо. ньиэрбинэйдииллэр, аһа өйдөрө санаалара миигирэ бата үллэн хаалар, кыра да хаҥаны, кыра да тэппин истибэттэр, өһүргэнэ сылдьаллар, наар кинилэр туохтара эрэ тиийбэт, наар кинилэри ким эрэ атаҕастаабыт, баттаабыт курдук санаа киирэн Эр хаалаллар. киһи киэҥ-куоҥ холку Аа, буолтахтылар. киэҥ-куоҥ холку, кинини көрдөһөн ааттаан таххаҕын. Оннук эр киһи баар үһү. Төрүөтэ Куһаҕан аһылыкта? Түһөрүтэ куһаҕан аһылык тойо тестостерон оһох. Ол иһин хайта кини наоборот бу дьахтартан күүскэ көрдүүр буол. Альфонска кубулуйан хаалар. Аһылык нөҥүө. Аһылык нөҥүө Альфонс буолан хаалар. Үлэлээн хамсыан баҕарбат. Тойокана микроэлемент оһох, витамин оһох, тестостерон оһох. Тэбис тэҥҥэ дьахтарга тэтиһэ дьүр. Хомойуох иһин оннук эр дьоннор бааллар. Миги көрөн эр киһи сылга хаста уонна ханнык анализтары туттаран бэйэтин доруобуйатын билиэхтээҕий, туругун билиэхтээҕий? Оттон спордунан дьарыктанар эр киһи уонна сөпкө аһыыр киһи анализ туттарар олох наата суох курдук. Ити тестостероҥҥа кириэххэ уже көстөр буоллаҕа дии. Онтон подозрение киирбит эр киһини ыытар сөп. Именно бу хараххынан көрөн наһаа ытыыр, соҥуур, наһаа кэп туонар им буолбут буоллаҕына бу уже Витаминэ тиийбэт. Витаминэ, микроэлемент тиийбэт буолан уже через не могу сылдьар диэн буолар. Хаһан барар чай тирбэҕэ быстыбатынан сылдьар киһи диэн буолар. Чөл туруктаах, чэгиэн чэбдик эр киһи тестостерона дьахтар аймахтан, кэрэ аҥаардаттан 10 төгүл улахан. Ол иһин эр киһи ханнык баара кэрэ аҥаартан 10 төгүл күүстээх. Ол иһин дьэ бу биһи күүстээх эр дьоннорбутун хаһан баар отон кинилэр аһылыктара наһаа улахан болҕомтотун уураҥын эн дьахтар тугу астыырынан эркиһи аһыыр буоллаҕа дии. Эр киһи уопсайынан күннээҕи олоҕор да туох баар буолуохтааҕый? Үчүгэй аһылык, Үчүгэй спорт. аһылык, үчүгэй режим, киэһэ 10 чааска утуйар буоллаҕына, онтон түүн бииргэ лыһыттыан 5% эр киһи бэйэтин чөлүгэр түһэр, самовосстановлением буолар. Онтон хойут утуйар киһи буолан эмиэ ол тестостерон таайан хаалар. Чөлүгэр сатаан түспэт. Онтон дьэ төһөнөн эрдэ тураан да эрдэ турбут чычаах тумсун хотор диэн 5 чаастан 8 чааска дылы хаамай тестостерон дьэ таххар кэмэ. Ити кэмҥэ эр киһи үчүгдүк энергично үлэлээтэҕинэ, хара үлэҕэ үчүгдүк үлэлээтэҕинэ, үчүгдүк зарядкалаатаҕына, сүүрдэҕинэ, көттөҕүнэ, ол закааныгар таххыбыт тестостерона быччыҥыгар барар. Бу киһи быччыҥнаах киһи буолар. Онтон онно утуйа сыппыт эр киһи буолана быччыҥа уостанан хаалар. Эмиэ күүһэ уоҕа мөлтөөн хаалар. Лидия Горонтен спорт эйгэтигэр сылдьар киһи хараххынан көрөн билэр буоллаан дии уонна бу бэйэн быраасты идэҕинэн биһиги сахабыт эр дьонноругар ким олус бэйэтин көрүнэн, доруобайдык, чэгиэнник сылдьар диэн ааттыаҥ этэй, кими холобур оҥоруохха эбий? Холобур оҥоруом этэ мин Павел Пинигинэ. Павел Пинигин дьэ аһылыгын олох тутуһар. Хаһан даҕаны түҥ таҥаһаабат батын арааран, наардаан аһыыр. Эт аһылык, үрүҥ аһылык тус-туһунан аһыныахтаахтарын билэр. Холобура, бу фрукта турарбыт да, бу фруктаны буолан эмиэ перекус курдук эрэ. Основной аһылыгы кытта бу бэйэн аһыы олорор аһаккын кытта кинини эмиэ аһаатаххына кини эмиэ туохтаан дэлби маннык хааһы курдук буккуллан хаалар. Иһин бата туохтуур ыарыыр, ол иһин импэт, иҥэрэ үрдээн бытаарар. Ол иҥэрэ бытаардаҕына организмын үрдээх күүстээхтик үлэлиир, арааны ферменнэр бата таххан киирэн бараллар. Ол иһин ол иҥэрэ бытаардаҕына наһаа элбэх энергия барар. Энергияны ол аһылыгы барар, эрэ буһарарга барар. Ол иһин дьэ сыаһаатаххына энергия туох буолан хаалаҕын. Төһө да элбэх аһаан баран түҥ таҥаһаатаххына. Энергия үлэҕэ уонна үөрэххэ барыахтаах буоллаа дии. Оннук аһа. Сыаһаабыт спортсмен холобура результатын бартын биир күнүн оһотон кэбиһэн сөп. 10 сыл, 15 сыл, 20 сыл үлэлээн кэлэн баран биирдэ сыаһаан баран мэдээлэ суох хаалан хаалар. Оннук. Ол аата мэдэл кэлиитэ астан улахан тутулуктаах. Конечно, биллэн туран тренер, материально-техническая база, режим, режим, аһылык уонна итэҕэл. Олох күүстээх итэҕэллээх киһи холобур ити күрэхтэһиилэргэ бадаха улахан чемпионаттарга тиийэригин международный турнирга тиийдэххинэ холобура ити исламнарын олох чаһыыларын күҥҥэ биэстэ үҥэллэрэ кэллэ да ким даны разминкалаан тураннар ковриктарын бырахтылар даны тобуктуу түслэр да үҥэн киирэн бараллар олох кыбыстыбаттар биһи буоллана антон сахалар биһи итэҕэлбитин үчүгэй диэн туох онно манна барбакка эрэ сразу бу бэйэн аар итэҕэлинэн холобура таххаҕын улуу куйаарга алгыһынан. Алгыспыт биһиги наһаа күүстээх, наһаа күүстээх көмүскэлбит. Оннук. Лидия Егоровна, буоларын курдук эйигин киһи истэ олоруу курдук ол эрэн биэриибит түмүктэнэр кэмэ тиийэн кэллэ уонна көрөөччүлэрбитигэр анаан баҕа санаа. Бу толору ыйга уонна ити ый туолан эрэр кэмнэрэ ити 14 хонуктаах сүүрбэ ити 18 одун олунньу 18-ыттан кулун тутар бастакы күнүгэр дылы буолар. Ол онно дьэ биһин наар бэйэбит дьиэгэ маннык баай барылаах, баай байанай, барха баайы баайын биэрэр барылабааты бигии турдун диэн дьэ дьоннорбут ырыытан кэбиһэбит. Оннук ээ дии ханнык баҕар омукка инник алгыс тыллар бааллар дии. Күлүс тыллар. Күлүс тыллар. Күлүс тыллар баар буоланнар бу үрдээх өбүгүттэн түҥ былыргыттан кэлбит тыллар. Ол иһин бу тыллары билэр киһи быдан күүстээх анаалаах буолар уонна быдан үчүгэйдик иһин этэҥҥэ сылдьар. Кэлэр кэнчээри чаптарбытыгар наһаа дьэ тиэрдэн иһиэхтээхпит. Онон биһиги бу сөптөөх аһылыгы тутуһан уонна итэҕэли тутуһан сырыттахпытына этэҥҥэ чэгиэн-чэбдик дьоллоох олоҕу олоруохпутун сөбөбүт. Биһи биэриибитигэр бүгүн кыттыыны ылбыккар махтанабын уонна өссө да көрсүөхпүт дии саныыбын. Онон күндү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү сүбэлэри туһанаҥҥыт, эр дьоммут, эр хоһууттарбыт чэгиэн-чэбдик буоларыгар бары бииргэ кыһаллыаҕыҥ. Күн дэлэйигэр көрсүөххэ диэри.